Tere, Margit! Tore sind siin meie Rannarahva spaas kohata ja võibolla sa räägiksid lühidalt, mida siis on eestlastel liitsetelt Rannarahva iluvõtetelt õppida, et kuidas on võimalik niimoodi oma ilu säilitada ja oma ilu hoida iitset ajalooliste Rannarahva võtetega? Kõik toimub looduse põhjal. Et ei ole vaja kasutada absoluutselt mingisuguseid keemilisi aineid, tooteid, sest kõike saab lihtsalt vabast loodusest. Sellepärast meie pakume siis igasuguseid muda, ravi, tooteid, jalavanne, näiteks mereliivaga, vetika liotisi. Et vetikas on näiteks väga hea kiilaspäisuse vastu. Et väike tükk vetikat pähe ja juuksed hakkavadki kasvama. Et siin on siis meil igasugused erinevaid pakkumisi. Näiteks kibuvitsa ja rannareosi liotis. Koorivad jalavannid, kätehooldused, spaarikestele, igasugused protseduurid. Nii et tegemist on. Aga ma annan sulle tagasi, Ilona, äkki räägid ise ka midagi. Aga sa võiksid mulle mingit protseduuri teha ja siis ma kommenteerin, kuidas ma ennast tunnen. Ma saan aru, praegu ma panin oma jalad mõnusasse rannaroosi liotisesse, mis on tõeliselt sensuaalne. Need paitavad nagu väiksed sefiiri sameti tükikesed ja need on väga sensuaalse lõhnaga. Mille vastus on? See on armuvalu vastu. Et kui on armuvalu, siis aitab alati roosiõie liotis. Kuidas sulle see vetikaliootis meeldis? Vetikaliootist, kuna mu karvakasv ei ole vaja suurendada, siis ma seda hetkel võtaks, aga ma tooks midagi kätele, midagi ägedat. Meil on näiteks sügav sinine hoolitsus kätele, kus me kasutame siis muda, siis igasugused erinevaid õlisid ja lõpuks koorime kahvel nahka. Et hakkame siis näiteks seda sulle tegema. Nüüd, Ilona, kasta oma käekesed siia pehmesse merevette, kus on ka kibuvitsa õied sees. Kuidas tundub? On pehme vesi? Väga pehme ja väga, väga roosilõhnaline ja selles mõttes, et väga sensuaalne ja selline süda suvine mõtleks. Kuivata oma käed siia pehmesse. Mis tunne on? Tunne on nagu, ma oleks liivarannas, nagu meresool. Ilmaga on ka vedanud, eks ole? Ma vaatan, et tuul siin praegult silub su nahka. Nahka juba läigib. Kas sellist protseduuri võiks teha ka üle keha? Just. Täpselt. Väga hästi öeldud. See jäigi enne mainimata, et kogu kehale võib teha täpselt samamoodi samad protseduure. See on meie Rannarahva oma toodang siis, et praegult on metsik mango kehakoorija. Väga hea, super lõhnaga. Nuusuta. See on tõesti hea. Nägite. See oli rannailm, aga hetkel ta praegult ei ole rannailm. Hetkel on ta metsik mango kehakoorija. Homsest hakkan. Nii, nüüd sa koorid seda ilusti. Siis võid siia sisse ära loputada käed. Väga hea. Nüüd kuivatame ilusti käed jälle ära. Pehmesse meretekki. Ah, issand. Mul oleks nagu uus nahk kasvanud peale. No täpselt, et sellest vanast kalasoomusest saab lahti ja nii, aga nüüd siis lähme maski juurde. Nüüd ta seisab umbes sul mingi 5-10 minutit, kuni sa näed, et on täiesti sükseks hele alliks läinud ära. Ja siis pärast varsti näeme ja paneme õli sulle veel sinna peale. Aga mis toode see nüüd täpselt oli? See oli nüüd meil Inglipai toode, et see on maske, mida võib panna ka näkku, kätele, kogu kehale. Samas on meil siin Rannarahva spaas ka igasugused erinevaid toodanguid, et süksed rahustavad näiteks nagu tuulekellad, siis on igasugused raamatud. Väga hea. Tõesti väga mõnus, lõõgastav.
Kas teil Rannahva spaa on muidu kogu aeg avatud? Me plaanime seda teha niimoodi, et oleks aastaringselt avatud, aga hetkel me just alustasime sellega, nii et eks näis. Selge. Te ennem said sa massaasi ka, et sul peaks väga mõnus olema nüüd. Jah, aitäh sulle, Margit. Tänan teid.